Noj qab nyob zoo rau tsoom mloog, tsoom saib, rau tsoom phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv tus kheej zoo siab kawg nkaus ua lub sij hawm no kuv kuj npaj thiab txeeb tau lub sij hawm uas muaj nuj nqis yuav los piav tham li tshaj xeeb ntu ntawm no los li nyuaj pliag thiab. Es nyob li ntu no los kuj yog ib ntu uas txaus ntshai thiab los sis muaj kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv. Yog li no no cov phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus, mloog los seb puas yuav haum rau nej siab. Txawm li cas los mloog los tsis txhob muab ntaus nqi li cas nawb mog. Yog li no no ntu no kuj yog ntu 152 kiag lawm thiab. Thov pab nias like nias share pub rau kuv tus uas piav tham, ua ib qho dej siab pub rau kuv muaj lub sij hawm coj los piav tham rau yav tom ntej. Yog li no no tsuas thov kom nej cov phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog. Tsis yog tus los tshiab thiab tus los qub los tsuas thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus puav leej ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo, thiab ua tsaug rau nej lub caij lub nyoog nawb mog. Yog li no no thov coj caw thiab yaum tag nrho rau ib tsoom phooj ywg peb sawv daws txhua leej txhua tus los mloog txuas ntxiv li tshaj xeeb ntu ntawm no seb yuav txhawv txaus ntshai los sis npaum li cas. Ua tsaug ntau. Hmo no Tsu thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd nrog lawv los tib ke. Tsu yeej tsis nug rau nws hais tias npe hu li cas, vim Tsu nws tsis xav paub txog. Nws paub tias ntawm no yog nws txoj hauj lwm, nws yuav tsum tau mus txwm ntxiv rau yav tom ntej. Lawv los ua hauj lwm tsuag tsuag, fab pes fo tsaug ub tsaug no. Hais txog zaub mov xwb tus ntxhais hluas nkauj no yeej nqa txaus nkaus rau lawv sawv daws noj. Nws txawm nthuav tib tag ib pob zaub los tso kiag rau ntawd, Tsu pom dheev Tsu thiaj li hais tias, nej twb tsawv kuv qab xwb, yog vim li cas nej thiaj li yuav npaj zaub tsawv kuv qab? Thaum no nws thiaj li ncua luaj thiab tias, peb tsis tau yog npaj qhov ntawm ko xwb. Nws thiaj li qhib kiag ntawm ib pob, ua li cas yog ib tug qaib, twb muab vov tau siav siav tag zog lawm. Nws thiaj li qhib kiag rau ntsam ib pob ntsam, yog tsawv ib pob mov qhwv tau nploos ntxiag rau ntawm daim nplooj. Nws thiaj li hais tias, yuav tsum tau noj cov ntawm no, thiaj li yuav muaj zog mus txuas ntxiv rau yav tom ntej. Tsu thiaj li nyuaj luaj thiab hais tias, koj tsis tau mus dua koj tsis paub hais tias nws phom sij npaum li twg. Tsu txawm noj tsuag tsuag nrog lawv ua tib ke dua tiv tawg noj thiab xwb. Tsu nws kuj tsis tau xav txog hais tias qhov ntawm no yuav yog qhov txaj muag. Nws xav ua kom tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj nrog rau nws ob tug neeg, kom lawv ceeb thiab lawv ntshai, lawv tsis nyiam txog, ces lawv tig rov qab xwb. Thaum no nws thiaj li noj tsuag tsuag tag nrho xwb, hau kev pas dej lawv tso, ces nws txawm sawv nkaus lawm, nws thiaj li tias kuv noj tsau lawm. Nws txawm mus dig tsuag tsuag lub cub tawg cig tau lam lug fab pes fo thoob plaws rau ib cheeb tsam ze nyob rau ntawm no. Tus duab pas tawg cig ci npluaj tuaj mus rau lawv sawv daws txhua leej txhua tus txawm los zaum zom pes sawv. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, kuv xav nrog koj mus tsawv koj qab thiab soj koj lw, xav pab koj txhua txhua lub sij hawm, xav pab koj txhua txhua qhov chaw. Kuv yuav thov koj nrog koj mus kom txog ntua rau ntawm koj lub hom phiaj. Tab txawm nws txawm yuav nyuaj npaum li twg, tab txawm yuav hnyav npaum li cas los kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tsum ua kom tau. Kuv tsis ntshai txog txoj kev txom nyem, tiam sis kuv ntshai nyob tsam koj tau ntsib teeb meem. Thaum no Tsu thiaj li hais tias, tsis txhob xav li ko rau kuv, koj tab tom xav yuam kev lawm. Kuv mus ua kuv txoj hauj lwm xwb, nws tsis yog koj li ntiaj tug. Kuv thov koj txhob tsawv kuv qab thiab soj kuv lw. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, kuv txaus siab ua zoo pub rau koj, tsis yog muaj leej twg quab yuam, kuv ua zoo pub rau koj. Tab txawm tias ib hnub twg koj tsis xav txog kuv tej kev zoo lawm los kuv tsis xav li cas. Ntawm no yog kuv txoj kev uas kuv ua pub rau koj, tsis txhob tu siab tsis txhob xav ntau nawb mog. Thaum no Tsu thiaj li hais tias, yog koj ua li ko rau kuv, koj yuav tsawv tsis tau kuv qab soj tsis tau kuv lwm. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ne thiaj nyuaj luag thiab hais tias, txham li cas los kuv xav pab koj lawm. Koj txawm muaj tis ntxuaj qha sawv tsees ya los kuv yeej tsis tshiab kuv yeej tsis ntshai. Thaum no Tsu nws thiaj li nyuaj luag thiab hais tias, tau kawg, yog li ntawd kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tuaj tis ntxuaj qha sawv ya tam sim no lawm ntag. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawm no nws thiaj li xav tias ntshai Tsu lam dag xwb, tiam sis ua li cas tog nco xwb Tsu tsab ntaj fiav ntsov fwj los tuav kiag nws Tsu sab tes. Nws pob khaub ncaws ya ntsov fwj pem uas nws qhov chaw tso ntawd los tuav kom tau nws ob sab tes khuab kiag rau ntawm uas nws ib sab ntha ntawd. Tus ntxhais hluas nkauj no sawv tsees xav soj Tsu nws yuav tsum mus caij nees xwb. Thaum no Tsu twb fiav zog dhia zog ob sab tom no, tab tom yuav mus caij rau Tsu tus txiv nees ntawd. Tus ntxhais hluas nkauj no thiaj li nthe qho rau nkawd hais tias, cia li npaj neb cov khoom tam sim no. Nkawd ob leeg thiaj li npaj khoom zom zaws tiam sis Tsu dhia vog dhau plaws rau sab tod. Hnov tib lub suab qw laug ntxhawg puag tod tuaj hais tias, tus txiv nees no pub rau nej coj rov qab, kuv thov tawm nws qhov chaw ntawm no mus lawm. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj no saib zoj ua li cas hnov thij thij thuj thuj rau puag ntsa hav khaub ploj loo ploj loo lawm lub. Thaum no nws thiaj li sawv tsees tam sim ntawd nws thiaj li hais tias, dab los los yog li cas? Ua li cas yuav mus tshaj liaj ua luaj? Thaum no ib tug uas tuav tsawv ib tsab laj ntoo loj li loj tuav rau ntawm nws sab ncaj npab thiaj li hais tias, ntawm no yog cov txuj liav ntsa na los? Thaum no tus ntxhais hluas nkauj no thiaj li hais tias, neb cia li npaj khoom peb mus rau nws qab tam sim no. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj no thiaj txav zog ob tsuas rau ntsa hav. Muaj ib tug ntawd thiaj li tias, tos tso, peb yuav tsaws tsis tau nws qab soj tsis tau nws lwm. Thawj coj, kuv xav tias peb rov qab tau lawm. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, nws tsuas lam dag peb xwb, nws yuav tsum nyob rau ntsa tej no xwb, nws yeej tsis mus rau qhov twg li. Tiam sis nkawd thiaj li hais tias tsis tas yuav tsaws nws qab lawm, nws yog ib tug tib neeg tshaj li heev, peb yuav tsaws tsis tau nws qab soj tsis tau nws lwm. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li tias, neb paub tau li cas? Nkawd ob leeg thiaj li xyu zog thiab hais tias, thawj coj, thaum ub koj txiv tau coj peb mus ntsib pab neeg phem uas tsaws peb tua, cov txuj yog hom ntawm no ntag, yog ib hom txuj uas txawv thiab txaus ntshai heev, tsis muaj leej twg yuav kov yeej nws. Tsis hais txawm yuav tsaus ntuj tsaus teb dub nciab xwb los nws twb yuav mus tau, tiam sis tsis muaj suab sab suab khaub ncaws. Yog tias nws xav zais nws tus kheej lawm peb yuav tsaws tsis tau nws qab soj tsis tau nws lwm. Txawm li cas los xij, cia rau nws mus tsaws li ntawm uas nws lub peev xwm. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws thiaj li xav zoj, tsawg tsawg leej lawm nws mam li ntsib ib tug tub hluas Hmoob zoo li ntawm no. Tus ntxhais hluas nkauj ntawm no qhov tseeb tiag, nws txiv yog ib tug txiv tuam los pav uas ua hauj lwm nyob rau hauv daim av hauv no. Nws yog ib tug Hmoob, nws txiv yog ib tug Hmoob uas yuav poj sev yog Hmoob nyob los tau ntau lub xyoo no lawm. Tiam sis tsis muaj cov tub rog Suav liab yuav keev ua saib tsis taus rau nws txiv qhov chaw lossis puas yog nws txiv lub khw uas ua zaub ua mov ntawd, tsis muaj leej twg yuav ua saib tsis taus, vim nws txiv cog lus rau lawv hais tias nws txiv yuav tsis muaj lub ntxeev siab rau lawv. Tiam sis hais tias leej twg ua phem rau nws txiv lub khw, nws yuav tsum txov rau tus tib neeg ntawd kom ti txha nkaus, tsis hais yog tub rog thiab leej twg los tau. Nws nyob rau nws qhov chaw ntawm no ntev tshiab thiab ntau tshaj li ntawm lawv nyob lawm. Lawv txoj kev txoj cai nws yuav tsum mloog, tiam sis lawv los yuav tsum tau mloog nws txoj kev txoj cai thiab. Yog tias lawv tsis mloog lawm, kom lawv tsis txhob tu siab, ces cov tub rog kuj yuav tsis muaj tsab peev xwm yuav ua li cas tau rau lawv tsev neeg nyob rau ntawm no. Thiaj li yuav tsa los yog ib lub khw uas loj tag npaum li no xwb. Nws txiv ib txwm tau keev hais rau nws puag thaum uas nws nco luj li loog los txog rau niaj hnub tam sim no. Nws txiv qhia txuj qhia ci rau nws, txhawm rau qhov ib hnub twg tsis muaj leej twg yuav pov thaiv lub teb chaws lawm, los kom nws txiv tus me ntxhais coj tau nws niam thiab nws tsev neeg khiav tawm mus. Lawv thiaj li lam ua neej khuam ntab khuam ntuv zoo li ntawm no xwb. Kawm ntaub kawm ntawv los tiav los, thaum lub sij hawm tus ntxhais hluas nkauj ntawd pom dheev hais tias daim phiaj mas npliag liag yog txiv huab tais Lis Koob Tsheej li ntiag tug, ua rau nws xav ntsib thiab xav ntsog tshaj plaws. Tiam sis vim lub sij hawm nws cheem tsis tau, tus ntxhais hluas nkauj ntawm no lub npe hu hais tias Nkauj Sua no. Nkauj Sua yog ib tug ntxhais uas muaj txuj siab heev. Nws txiv tau qhia txuj qhia ci rau nws puag thaum uas lub teb lub chaw poob lawm. Nws txiv thiaj li txiav txim siab ua tau ib lub vaj lub tsev uas khov thiab tsuaj dua ntais. Yog uas leej twg nkag tau mus nyob rau hauv lawm yuav tawm tsis tau los yog dhau nws tus me ntxhais lawm. Tiam sis leej twg nyob rau sab nraud no yuav tsis los yuav nkag tau mus yuav yooj yim thiab. Ces zaum no ua rau Nkauj Sua nws khuv xim tshaj plaws hais tias nws twb tau ntsib tus tib neeg uas nws txiv xav ntsib, tiam sis vim tsis muaj lub sij hawm yuav qhia rau nws txiv paub txog hais tias tus neeg ntawd yog leej twg xwb. Thaum no Tsu nws thiaj li muab rig ruag rau nram hav khaub, nws ob sab tes ob sab taw mas yeej tsis ti av li. Tsuas pom tej ntsis hmab ntsis ntoo ces co qis txoog tuaj mus lawm xwb. Tab txawm yuav hmo ntuj dub tsaus ntuj dub nciab xwb los nws ces yeej pom kev npaum nkaus qaim hli. Nws tuaj mus lawm tib pliag zoj xwb os, ntshe yuav mus thaj tsam ib nyuag deb zog lawm. Yuav thaj tsam li ntawm uas noj tag ib pluag mov ntawd mus tau deb kawg nkaus li lawm. Ces nws thiaj li los nrhiav tau ib lub qab tsuas, sau nws los nyob rau hauv lub qab tsuas no, txhawm rau qhov kom tag kis nws mam li mus. Thiab tsis tas li ntawd xwb los twb los tau ib tav no lawm thiab, los nyob tau lig kawg nkaus li lawm. Hmo no twb lig lig heev lawm, ces nws thiaj li los pw nyob rau ntawm no, nws cia li tsaug zog lawm. Ua li cas tag kis no xwb me nas me noog ces quaj rhib rhib dhau dhau, cia li coj los rau pem rau nrad. Tej plas taub laub ces quaj rhib rhib dhau dhau lub sij hawm sawv ntxov su li ntawm no, ua rau Tsu nws dov dheev los nws mos mos nws lub qhov muag, saib saib ntsia tuaj mus rau tej nas tej noog uas quaj zom zaws, ci ci co co npaum nkaus li uas ib co tib neeg lawv sib hu los mus noj tshais. Thaum no Tsu saib saib tuaj mus saib rau ntawm nws lub hnab, nws thiaj li tias, Cov nas cov noog no, kheev los kuv ya tau ib yam nkaus li lawv, ntshe kuv yuav ya li plho ya li ntshis mus lawm xwb. Tiam sis vim yog kuv ya tsis tau, kuv thiaj tseem mus zoo li ntawm no. Ntuj teb ntuj tag hmo los kuv tseem yuav mus zoo li ntawm no. Thaum no ces Tsu nws thiaj li sawv los khuam tau nws pob khoom, nqa kiag nws rab ntaj ntawd hla raws tej hav zoov hav khaub hav tsuag ntawm no tuaj mus lawm. Thaum no nws tsis muaj nees lawm ces nws yuav tsum tau tuaj ko taw ib kuag, ho siv nws cov txuj los pab ntsoog rau nws ib kuag. Nws tuaj tuaj, tuaj tau 15 hnub txwm nkaus xwb, ces nws tuaj txog kiag rau lub nroog Sab Tsub lawm ntag, uas yog tus txiv huab tais Fas Caj ntawm no nws nyob, los yog muaj lub npe hu tag nrho hais tias Liv Fas Caj. Ces thaum no Tsu nws txawm tuaj mus ncig nyob rau hauv nws lub nroog saib tag nrho li ntawm peb hnub txwm nkaus xwb. Ces Tsu nws thiaj li nyas tuaj mus lauj, nws thiaj li nyas tuaj mus rau txiv huab tais Liv Fas Caj nyob rau hauv nws lub nroog. Nws noog txog rau ntawm tej niam tej txiv laj mej pej xeem hais tias yuav ntev npaum li cas txiv huab tais mam li tawm. Lawv hais rau Tsu hais tias txiv huab tais lawv tsis tshua keev pom dua los, tej zaum txiv huab tais xav tawm ces txiv huab tais tawm xwb. Yog tias txiv huab tais tsis xav tawm lawm, tab txawm yog ob peb xyoos los nws yuav tsis tawm los ib zaug. Tiam sis muaj qee zaus uas lawv twb tsis paub txog hais tias txiv huab tais yuav tawm, ces tub rog twb nplawg pem ntia ces mam li pom txiv huab tais tawm xwb. Thaum no Tsu thiaj li xav zoj, txiv huab tais Liv Fas Caj nws yog ib tug txiv huab tais uas tub nkeeg heev, tsis nyiam tsis yuav sawv los mus saib xyuas cov niam txiv laj mej pej xeem, tsuas nyob rau saum nws lub rooj huab tais los tas li xwb. Yog li no no hnub no tsim nyog rau Tsu yuav tsum tau mus saib nws los ntag. Thaum no Tsu thiaj li los zaum ib leeg xav nyob rau tau ib lub twm tsua xav txog hais tias yuav txov li cas. Thaum lub sij hawm tsaus ntuj zuag xwb os, ces Tsu twb pib nkag los rau hauv lub vaj loog lawm. Nws tuaj mus nyob ze ze nyob rau sab nraum ntsa tsheb nraum no, saib zoj rau qhov twg ntxim yuav mus tau thiab yuav muaj chaw nkaus ces nws txawm hla vog mus hla vog mus. Thaum no cov tub rog lawv twb noj mov tag, lawv twb sib faib coj los mus zov mov. Ib tug ntsa tshaj yeej twg mas tub rog yeej nyob pawg pes lug xwb. Thaum no Tsu saib saib tuaj mus, cov tub rog ntawm no yog ib cov tub rog uas zov tau ntsuj heev. Yog tias yuav lam tau lam mus zoo li no xwb, ntshe yuav mus tsaws tsis cuag thiab soj tsis cuag lawv qab, taug tsis cuag lawv lw. Yog li no no Tsu yuav tsum tau siv Tsu lub peev xwm lawm ntag. Thaum no ua li cas nyob rau tau ib phab ntsa tshaj yeej los pom ib tug tub rog khiav toog toog nyob rau sab tid, lawv tig tuaj mus ntsia zog pes zaws. Ntawm lub qhov rooj hlauv zoj tib tug pa tsaj xyoob tshuab ntsov fwj no tuaj mus ua rau cov tub rog lawv tig tuaj mus saib zog pes zaws. Rau ntawd ua rau tam sim no nyob rau tim ua ib ce ntsa tshaj yeej, Ces pom fiav zog ib txoj hlua khuab kiag rau saum tus ntsa tsheej dub lus ntawd ntxeev kiag rau sab nraum no lawm. Tsis muaj leej twg paub txog, tsis muaj leej twg nco qab ntsia pom txog. Ua li cas hnov rhij rhij rhaj rhaj nyob rau tom ib ceg kaum. Lawv tig loo tuaj mus saib zoj xwb, nyob rau puag sab tim ceg kaum ntsa tshaj yeej uas yuav nce mus nyob rau hauv uas lub rooj vag thib ob ntawd, ua cas twb pom hlauv hlua tib txoj hlua fiav nrov vug nce dub lus nto plaws rau ntawm saum tus ntsa tshaj yeej. Tsis muaj leej twg pom txog. Cov tub rog nyob rau sab saum no tsis muaj tub rog nyob tag lawm. Lawv mus nyob rau ib tim ib ceg kaum lawm, dub lus ntawd dhau plaws txawb nrov tauj rau hauv no, nyaj zwm dav li dav xwb, tiam sis mas ceev li ceev npaum nkaus li nplooj qhua xwb, khiav nrov vij voog tuaj mus tib pliag zoj dhau plaws rau ntawm tus ntsa tshaj yeej thib ob lawm. Ua li cas mam li pom hlauv zog ib txoj hlua khi nrov fwj rau pem no. Lawv cov tub rog tig tuaj mus saib zog pes zaws, lawv tsis paub tias yog dab tsi, ncho pa dawb paug tam sim ntawd. Cov tub rog ces lawv ces co tes zom pes zaws, lawv tsis paub tias ntawd yog dab tsi, lawv cia li nyiag tsaug nyiag zog kiag tam sim ntawd lawm. Cov tshuaj ntawm no yog ib cov tshuaj uas cov liaj ntsa lawv siv los mus txov hauj lwm nyob rau lub sij hawm hmo ntuj. Ua li cas Tsu nws los dhau plaws rau ntawm tus rooj vag thib ob ntawm no lawm, ces pem hauv ntej xwb ntag, yog txiv huab tais Li Fas Caj nws lub rooj uas nws zaum nyob rau saud saib tuaj mus rau hauv cov tub rog. Tsu saib tuaj mus cov tub rog ces zaum nplawg pes ntia, tiam sis Tsu nws tsis quav ntsej txog rau ntawm lawv, Tsu thiaj li khiav dub lus tom tus ntsa tshaj yeej, tsaws zog cov taw uas paj teeb cig ntsa tuaj tsis txog ntawd dhau plaws rau pem no, fiav zog ib txoj hlua khuab thiab nqi kiag rau saum lub qaum tsev uas yog cov tsev nyob rau ntawd lawm. Tsu nws thiaj li fiav zog dhia nto plaws rau saum cov qaum tsev, maj mam tsuj ri rauj ri rauj los mus lawm. Tsu zaum no ces yog zaum uas nws yuav tsis ntsib kev phom sij li ntag. Tsu nws thiaj li maj mam nyas tuaj rau txhua txhia qhov chaw, maj mam tuaj maj mam tuaj, tib tug dig dawg. Saib cov vaj tsev uas yuav meej meej mom zog muaj meej mom zog ntawd, maj mam saib tuaj mus txog rau ib qhov chaw dhau ib qhov chaw. Nws thiaj li saib saib tuaj mus pom paj teeb ces cig cig ntsa dawb paug xwb. Nws thiaj li maj mam muab cov vuas ntawm no tshem tawm, ntxig saib tuaj mus. Ua li cas tsab ntoj huab tais nyob tsawv rau tim ua ib ce kaum tsev, lawv thiaj li tso daiv zoo zoo rau tid lawm ntag. Saib zoj tuaj mus rau nram hav zog, lub kaus mom huab tais ces ci ntsa daj tshuv xwb. Ces khaub ncaws huab tais ces daj ci nyiaj hob ci nplas rau tim ua ib ce kaum tsev tuaj mus xwb. Thaum no Tsu thiaj li xav soj ntawm no lawm ntag, yog qhov chaw txiv huab tais Lis Fas Caj nws nyob. Thaum no Tsu thiaj li maj mam lauj cov vuas ntawm no, maj mam tshem cov vuas ntawm no tag, nws thiaj li maj mam nqis saum no los txog luag tsuj luag nrov rhuaj rau tim ua ib ce kaum tsev. Thaum no txiv huab tais Lis Fas Caj ntxim nkaus zoo nkaus li nws npau suav los yog li cas, nws txawm ib nyuag nti nrov khaj tam sim ntawd, nws txawm tig kiag rau tom no lawm ua rau Tsu nws ceeb tag. Tsu nws los yuav txog rau ntawd ua cas txiv huab tais Lis Fas Caj nws ze kiag rau nws lub teeb uas nws taws nyob ze ze nyob rau ntawd cig nrov plawg tam sim ntawd, ua rau Tsu ceeb tag, Tsu pliab zog rau tim kaum tsev dub nyoos xwb. Txiv huab tais sawv tsees tam sim ntawd, nws poj niam thiab me nyuam nyob tsawv rau ntawm nws ib sab, txiv huab tais thiaj li ob xyab ob xyab dua xwb. Thaum no Tsu saib zoj txawm li cas los xij, yog txiv huab tais Lis Fas Caj nws paub lawm los yog li cas. Thaum no lub txiv huab tais Lis Fas Caj nws tsis paub txog, nws thiaj li sawv los saib saib rau nws ob sab khau, nws thiaj li tso rau tag tab tom sawv yuav tuaj mus tso zis. Ua li cas tam sim ntawd xwb Tsu maj mam txav rau nrog cov taw siab uas nws txaij vog txaij vog tuaj mus. Txiv huab tais Lis Fas Caj nws tig loo tuaj saib pom dheev nws thiaj li nthe qho tias leej twg no. Tam sim ntawd ua cas tib lub hnub qub ya nrov fwj tom no tuaj, nws zam vog dhau plaws tiam sis tib lub ntsia nrov rhuaj rau ntawm nws sab npab, nws pom dheev tam sim ntawd. Nws tshov zog lub hnub qub nthe qho rau cov tub rog nyob rau sab nraud lub. Tam sim no Tsu thiaj li dhia vog teb sab nram no tuaj, tib ntag tuaj mus ua rau txiv huab tais Lis Fas Caj nws feej da tom ntej. Tsu thiaj li tib tsaug taw tuaj mus nrov nphooj nws hauv siab, nws txiaj loo ua rau nws poj niam me nyuam ces qw ntsuag qees xwb. Thaum no lub Tsu nws tig loo tuaj mus saib zoj rau lub qhov rooj dawb dig dig dawg dawg nyob rau sab nraud xwb. Txiv huab tais thiaj li nthe qho rau lawv hais tias cia li mus nrhiav loj ntoo los tshos kom tau lub qhov rooj ko taw los. Thaum no ces lawv qw zos pes zaws, Tsu saib zoj tsis tau, yog cov tub rog yuav los ntshe yuav tsis tau. Tsu thiaj li npaj ntsoov dhia tshee ntsaws no tuaj teb laj ntaj tuaj. Txiv huab tais Li Fab Caj nws thiaj li lawm fias ntsaws no cug zog rau Tsu sab ncaj npab nrov phooj, tam sim ntawd Tsu fiav si tom ntej ntaj kuj tsis poob. Tsu thiaj li kiv pes lees ntsaws no tib tsaug taw nrov phooj ua rau txiv huab tais Li Fab Caj ces ntog vij voog ntawm no. Ua li cas nws tus me tub yau thiab nws tus poj niam ntawd, txiv huab tais Li Fab Caj nws poj niam me nyuam ntawd twb txawm sawv tees yuav mus qhib rau lub qhov rooj rau cov tub rog nkag los. Nkag los Tsu thiaj li dhia voj tau no teb ntaj tuaj mus, ua rau txiv huab tais Li Fab Caj nws tus poj niam ces duav tu nrho tam sim ntawd. Nws tus me nyuam tab tom khiav khiav mus yuav txog, Tsu fiav zoj txoj hlua nqes kiag tau nws tus me nyuam ko taw tsub zoj ntog nrov poog xwb. Tam sim no ua cas nrov phooj rau ntawm Tsu qab kaum siab, Tsu txiaj loo tom ntej nrov poog xwb. Tsu tig loo tuaj mus saib zoj, yog txiv huab tais Li Fab Caj twb sawv tau los, twb ntaus ua rau Tsu ces qaug pes coog xwb. Nws dhia zoj tib sa ntsaws no tuaj, tab tom yuav ntaus tuaj ntag, Tsu pom dheev Tsu tib nplawg Tsu rab ntaj tuaj mus. Nws fiav si tib rab tom no tuaj nrov dheev ua rau Tsu cab ces feeb dag. Tsu zam voj dhau plaws tom ntej, Tsu kiv pes lees sawv tsees tau. Nws thiaj li nas voj mus rau nram lub qhov rooj, Tsu tib nrig tom no tuaj mus, dhia tib sa tuaj mus tib nrig ua rau nws ceev feeb dag tom ntej qaug pes coog xwb. Nws thiaj li tuam taw nrov phooj ua rau Tsu rab ntaj ces nrov thib theeb rau nram av. Tsu kiv pes lees ntaus nrov phooj rau ntawm nws qab kaum siab, nws txiaj loo tom ntej thawm thawv xwb ntag. Nws nyooj qaws thiab tias koj tus ntsej muag ntawm ko yuav leej twg? Hnav tsawv tib ce khaub ncaws dub nciab yog tag tib tug liav ntsa. Thaum no Tsu thiaj li tias kuv tshuav raws li kuv txoj hauj lwm xwb, kuv tsis quav ntsej tias koj yog neeg phem los yog neeg zoo. Tsu thiaj li dhia voj tom no tuaj, nws thiaj li fiav zog nws rab ntaj tuaj txiav nrov fwj rau ntawm Tsu, chwv npliag ntawm Tsu ntsej muag, Tsu zam voj dhau plaws. Tsu cuj kiag nrov phooj tam sim ntawd ua rau nws ces ntaj poob kiag rau hauv av, Tsu ncaws taw nrov phooj rau nws qab kaum siab ces txiaj loo rau tim txaj, sawv tsees tau, nchu ib ce thawv tho tam sim ntawd. Dhia voj tom no tuaj mus Tsu pom dheev kauv yeem tam sim ntawd tuaj mus ua rau cov nplaim teeb ntawm no ces cig ntsa paug. Kauv yeem saib ntaus cua ntxiag tig tuaj mus rau ntawm sab ntawm Tsu, Tsu pom dheev, Tsu fiav zog nws sab ko taw dhia zog ib sa tuaj mus no tib nrig tuaj mus nrov phooj ua rau txiv huab tais Li Fab Caj ces qaug pes coog nram no, ntog nrov poog kiag tam sim ntawd. Thaum no Tsu thiaj li dhia zog ib sa nram no tuaj tib nrig rau ntawm txiv huab tais Li Fab Caj, nws thiaj li zam voj dhau plaws qaug pes coog tom ntej, so zog ces ntshav li ntshav xwb. Txiv huab tais Li Fab Caj nws ceeb tag, xav tsis txog tias ib tug tub rog liab ntsa es yuav txawj ntaus cov txuj ci khaub lig cua zoo li ntawm no. Thaum no Li Fab Caj thiaj li hais tias qhov tseeb tiag koj tsis yog liab ntsa los sav? Thaum no Tsu thiaj li hais tias kuv txawm yuav yog liab ntsa thiab tsis yog los tsis txhob quav ntsej txog, nco ntsoov tias ntawm no yog kuv txoj hauj lwm. Nws thiaj li dhia tshee zam no tuaj, Li Fab Caj nws saib zoj rau nws rab ntaj nyob tsawv rau ntawm nws ib sab, lauj vog nrov sib tam sim ntawd. Dhia voj teb txiav tuaj mus Tsu kiv pes lees zam voj dhau plaws, Tsu fiav si nraum nws nraub qaum, tib tsaug taw tuaj mus nrov phooj rau nws xwb qwb ntog vij voog nram ntej, tib lub hnub qub nrov fwj ntsia nrov thuaj ua rau nws plab ntsej muag qhov ncauj ces tsuas ua xwb. Nws thiaj li tshua kiag tam sim ntawd ua rau nws ces nyooj qaws xwb, qhov ncauj ces tsuag tsis ntshav tawm plaws los. Nws thiaj li tig loo tuaj mus saib zoj rau Tsu twb yuav dhia tuaj, nws thiaj li nyooj qaws dhia zog ib sa tom no tuaj mus thiab ntag. Tso tas npav zog laj nws rab ntaj tuaj nrov thoob thoob ua rau nws lub qaum tsev ntawm no ces tawg dawb vog. Thaum no Tsu leem fias nram no tuav kiag ib sab ncaj npab ntawd los qawm zog rau Li Fab Caj nws caj dab ntawd ua rau nws ces txhav qub qhej. Tsu tib tsub zog nram no tuaj mus swb nrov kawg phooj ua rau tes ua nws sab qhov rooj tim no. Cov tub rog ces tawg plo tam sim ntawd dhia vij voog los lub, Tsu thiaj li khaws zog tau zog Tsu rab ntaj, khiav kiv pes lees nram no tib tag tuaj mus rau Li Fab Caj nws zam voj dhau plaws, cov tub rog ces nam vij voog los. Tsu thiaj li xav zoj tsis tau lawm, cov tub rog ntawm no yuav los li no tsis tau. Tsu thiaj li fiav si nram no rov thib thib ua rau cov tub rog ces kiv pes lees rau tom ntej. Tsu saib zoj Li Fab Caj hawb hawv huav, Twb nkag mus txog kiag rau tim uas phab phab ntsa tsev uas nws tsuav tawg no twb yuav tawm rau sab nraud. Tsu thiaj li kiv pes lees tsam no nqi kiag nws txoj hlua rau puag tim ua ceg kaum tsev, fiav ntsov vwj tes no ua rau Tsu txawb loo rau nraum no. Cov tub rog cia li los thaiv zom zaws li faj caj, tiam sis Zoov Tsu ces ntaj saum no tuaj mus ua rau lawv ces txiaj pes loo, ib rab ntaj nkaug nrov thuaj ua rau Tsu sab ncaj npab ces tshab plaws tam sim ntawd Tsu nyooj qaws, Tsu loj vog nrov seeb tawm plaws los xwb. Tsu tib ntaj rau no ua rau lawv ces txiaj pes loo tom ntej. Tsu tig loo tuaj mus saib rau Li Faj Caj, ces nws twb khiav tib tug hawb hawv huav puag tom ntej lawm. Thaum no Tsu thiaj li kiv voog tom no dhia kiag rau ntawm uas lub qaum tsev ntawm no kiv pes loo dhau plaws rau sab nraum no txawb loo nrov tauj xwb. Li Faj Caj tab tom nqes rau nws tus theem ntaiv ris tawg los Tsu txawb loo nrov tauj pem hauv nws hauv ntej. Tub rog ces nyob pawg pes lug tiag, tiam sis Tsu dhia zog tom no tib nplawg tuaj mus ob peb tug tub rog ntawm no ces caj dab tu nrho xwb. Xwm huab tais Li Faj Caj nws ceeb tag, nws xav tsis txog tias cov txuj ntawm no yuav txaus ntshai tag npaum no. Ib txwm nws kom txuj los tsis tau keev swb leej twg los mus dua, nws thiaj li dhia voj pem no tuaj mus xav ciaj kuj ciaj tuag kuj tuag. Tib nrig tuaj mus rau ntawm Tsu, Tsu tso tag pav zog tshwm kiag nws sab xis ntawm no, sab tes laug ntawm no tuaj mus nrov phooj, ua rau txiv huab tais Li Faj Caj ces tig loo ntawm no nrov poog, nrov phooj rau pem nws cov theem ntaiv. Dov log los cov tub rog ces khiav vij voog los. Tsu dhia voj tuaj tib leeg ntaj tuaj mus rau cov tub rog ces faib loo, Tsu tib ntaj ua rau txiv huab tais Li Faj Caj taub hau ces tu nrho tam sim ntawd lauj. Thaum no ua cas ob peb rab ntaj nkaug rhib rhuaj rau nraum nraud Tsu nraub qaum ua rau Tsu ces ntsaj qaws nyooj lawm xwb. Tsu thiaj li fiav zog Tsu rab ntaj tuaj mus nrov rhib rhib ua rau lawv cov ntaj ces tu zom pes zaws. Tsu tuav kiag tau lub taub hau cov plaub hau mas ntev li ntev xwb. Tsu saib zoj cov tub rog tam sim no coob heev lawm, tuaj tag nrho nyob rau ntawm no. Tsu saib zoj tuaj mus rau tim ua ib ceg kaum, cov tub rog ces nqa xub nees twb tuaj yuav txog lawm. Thaum no Tsu thiaj li loj vog, muab zog Tsu rab ntaj ntawd ntsaws zog rau hauv Tsu lub hnab, fiav si ntsam no tuaj mus cuam kiag nws txoj hlua nqi kiag rau tim ua qaum tsev, tsuj ua rau nws dub lus dua lawv saum qaum tsev, dhia voj rau nram tus ntsa tshaj yeem. Cov tub rog ces xub nees ces tua thib rhawj thib rhawj tuaj mus xwb, pawg pes lug npaum kaum li ntuj los nag Tsu dhau plaws rau sab nraud. Cov tub rog lawv nce zom zaws rau saum tus ntsa tshaj yeem, Tsu khiav vog yuav luag hla rau tus ntsa tshaj yeem nyob rau sab tid, mus tseem muaj tub rog coob yuav los thaiv rau pem Tsu hauv ntej. Tsu ces ntaus tuaj mus ua rau lawv ces qaug pes coog xwb, tab txawm Tsu tsis muaj ntaj lawm los Tsu twb yuav ntaus tau lawv thiab tab txawm tias Tsu yuav sab leej twg los los xij. Tsu fiav zog Tsu txoj hlua nqi kiag rau tim tus ntsa tshaj yeem, xub nees ces fiav zom zaws tuaj mus ntsia rhib rhuaj ua rau Tsu ces hawb hawv huav xwb. Tsu thiaj li tsub voj Tsu txoj hlua tshab plaws rau ntawm tus ntsa tshaj yeem tam sim ntawd. Tib tug xub nees ntsia nrov rhuaj rau ntawm Tsu sab npab uas Tsu tsub txoj hlua ntawm no, Tsu sab kawg nkaus li lawm. Nto plaws rau saum no Tsu saib zoj cov tub rog twb khiav zom pes zaws los Tsu ces nrig tus nrig tus xwb, ua rau lawv ces qaug pes coog qaug pes coog rov qab. Cov xub nees rov qab ya npaum kaum li ntuj los nag tuaj. Tsu fiav zog Tsu txoj hlua nqi zog fiav nrov vwg rau hauv no. Cov tub rog ces xub nees zom pes zaws uas yuav npaj tua Tsu xwb ntag. Tsu dhia voj txawb nrov tauj rau hauv no Tsu nplawg ntaj ua rau lawv ces txiaj pes loo xwb. Tsu thiaj li khiav zog tuaj ib sab nram no, cov tub rog ces khiav ib tsaug ib tsaug, ntawm no tsis muaj cov tub rog tua xub nees lawm. Tsu thiaj li xav zoj tam sim no Tsu sab heev lawm, Tsu yuav tsub tsis tau Tsu txoj hlua tawm khiav mus nyob rau sab nraum tus ntsa tshaj yeej lawm. Tsu thiaj li nam voj mus rau ntawm lub rooj vag, cov tub rog ces lawv qw zom pes zaws tias tsis txhob pub txav los rau ntawm lub rooj vag. Tsu txav los yuav ti ntawd tiam sis Tsu xav zoj txog hais tias lub rooj vag ntawm no yuav tsum tau muaj tub rog tsub tawm mas thiaj li yuav tsub tau, yog tsis li ntawd mas yeej tsis tau kiag li. Tsu thiaj li khiav tig roog mus rau tom cov theem ntaiv yuav nce rau saum tus ntsa tshaj yeej, tub rog ces lawv khiav ib tsaug ib tsaug puag tod los xwb. Tsu tua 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 los lawm tib pliag zoj cov tub rog ces tuag tag coob li coob tuag tag ntau li ntau, ua rau cov tub rog ces tuag mees mias rau ntawm tus ntaiv nyob rau ntawm no. Cov tub rog tua xub nees ces tib qhib zoo qhov rooj vag nrov nrawg tam sim ntawd puag tim lub rooj vag puag tid tuaj. Tsu saib zoj tsis tau lawm, ntxim li qhov ntawm no Tsu yuav dhia dai tau tus ntsa tshaj yeej nyob rau sab tim ntej tid, Tsu thiaj li dhia voj dai kom tau tus ntsa tshaj yeej nyob rau sab tid. Lawv ces ntag zom zaws tuaj tiam sis Tsu raug taw ua rau lawv ces phij phooj qaug pes coog xwb. Tsu fiav zog Tsu nto plaws rau sab saud, Tsu saib zoj ob tog los muaj tib neeg. Ces Tsu thiaj li fiav si ua rau Tsu lub cev ces ya nrov vwg saum no tuaj mus txawb nrov tauj rau hauv av hauv no. Cov tub rog tua neev los tua tsis tau txog ces cov tub rog ces txawb zom zaws lawv tej ntaj tej tsiav tej muv pawg pes lug tuaj mus xwb lauj. Tsu thiaj li loj vog Tsu tsab ntaj los thev theeb theeb tam sim ntawd tib pliag zoj dhau plaws Tsu thiaj li saib zoj cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv no lawv kuj coob kawg nkaus li thiab. Tam sim no ces sib ntaus sib tua ces lawv tawm los qhib teeb zom pes zawg lawm ntag. Tsu thiaj li fiav zoj rau tom uas ib ceg kaum zoov tod tshab plaws, tiam sis nws kuj tsis ib ceg zoov ntau ntau, nws kuj yuav rov qab mus tshwm rau zos thiab xwb. Tsu ces pom khiav dawb lias dawb lias caws cov qaum tsev dub nyoos dub nyoos, tab txawm yuav muaj niam txiv laj mej pej xeem lawv pom los lawv yuav tsis ua tsis tau li cas rau Tsu. Tsu thiaj li dhia vog tuaj mus lawm, twb yuav pom kev kaj ntug tiag tiag li os. Nyuam qhuav mus txog rau hauv lub plawv ntsoog xwb, yuav hla tsis tau tawm lub, tiam sis tab txawm npaum li ntawd los Tsu yuav tsum khiav kom tau tawm nws qhov chaw ntawm no mus. Tsu thiaj li ntim kiag muab kiag ib dua kiag Tsu lub tsho uas Tsu hnav ntawd coj los khi kiag rau lub taub hau, li fas caj lub taub hau ntawd. Ces tam sim no lub no cov foob pob ces tawg phij phooj dawb lias dawb lias puag saum uas ib nta ntuj tuaj mus. Tsu pom dheev Tsu paub hais tias tam sim no txiv huab tais Li Fas Caj nws cov tub rog ceeb toom kev phom sij, ib tug kab ib tug ntsaum los yuav tsis pub los hla kom dhau. Nyob rau pem tus ciam teb li lub, tiam sis Tsu mas yeej rau siab los tag zog. Txawm li cas los xij yuav tsum tau peem kom dhau ntawm qhov chaw ntawm no. Tiam sis qhov ntawm no Tsu yuav tsum tsis txhob ua kom hauj lwm pais quav, ces txawm li cas los Tsu yuav tsum tso tag zog khiav tuaj mus. Tsu khiav tuaj mus tau peb hnub peb hmos tsis pw li ntag, thaum twg tshaib plab ces pom tej niam tej txiv, niam txiv laj mej pej xeem ua zaub ua mov tom tej ces Tsu los txog ntua, tab lawv txawm ua tau ua ntej lawm los Tsu paub them nyiaj kiag, Tsu tias Tsu xav tau noj, ces Tsu noj tag nrho xwb Tsu twb rov qab tawm plaws mus lawm xwb. Ua li no xwb lawv yeej tsis muaj leej twg paub hais tias Tsu nws los rau txoj ncauj ke uas zoo li cas. Tiam sis muaj ib hmos Tsu los txog ntua rau ntawm uas ib lub tswv hab ntawd, Tsu los thov rau lawv li zaub li mov noj tiam sis lawv tsis ua tag lawm. Tsu thiaj li los thov kom lawv ua tiam sis lawv tsis kam ua lawm. Tsu nws saib zoj rau tim uas ib lub tais mov nyob rau sab tid ces tshuav ib qho mov me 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 tag zog nyob rau tid. Tsu thiaj li los nkaus zog noj, nws thiaj li pov kiag tau 10 npib nyiaj rau ntawm tsuj, nws tias kuv tsum tau mus lawm. Thaum no tus tswv khw no thiaj li nthe qho hais tias cia li ntse tam sim ko, koj puas paub tias kuv qhov zaub qhov mov ntawm no tseg rau leej twg? Tseg rau kuv cov me nyuam xwb, tam sim no koj muab noj tas lawm es kuv yuav muab dab tsi rau lawv noj? Thaum no Tsu thiaj li tig dheev los, Tsu thiaj li tias txawm li cas los kuv thov txim, vim kuv tshaib plab heev kuv thiaj li tau noj lawm. Tiam sis kuv noj tag twb tsis yog kuv tsis them nyiaj, kuv twb them nyiaj rau koj lawm. Kuv twb them tus nqi nyiaj nws ntau tshaj li ntawm uas noj ib pluag mov lawm, ces koj txais qhov nyiaj ntawm ko mus, koj mam li rov qab ua dua tshiab xwb. Nws thiaj li nthe qho tias tsis tau, koj yuav tsum tau ua kuv qhev nyob rau ntawm qhov chaw ntawm no. Thaum no Tsu xav xav zoj tuaj mus, txawm li cas los xij cov ntawm no yog Suav xwb, Tsu yeej tsis quav ntsej txog li. Txhawm rau qhov tsis txhob theev kom Tsu lub sij hawm, ces Tsu thiaj li hais tias txawm li cas los kuv yuav tau mus lawm. Tsu thiaj li dhia zog ob sas, tiam sis nws nthe qho hais tias koj yuav mus tsis tau. Nws hais lus muaj tsis meem txom tsawv rau Tsu thiab Tsu thiaj li txav vog los thiab hais tias kuv tuaj ntawm no kuv tuaj ua hauj lwm, xav tau zaub mov noj, yog leej twg tsis tso cai tus ntawd caj dab yuav tsum raug txiav kom tu xwb. Thaum no ua Tsu lwm ceeb tag, Tsu thiaj li los kiag rau tom lub qhov rooj tawm plaws ntawm qhov chaw ntawd dub lus rau sab nraud no lawm. Tsu nws los los hmo no yuav kaj ntug xwb, ces nws txawm los txog ntua rau pem ciam teb lub, nws saib tuaj mus rau pem ciam teb xwb ces cov tub rog Suav liab ces zov pawg pes lug xwb. Tsis yog hais tias ib toj tub rog ob toj tub rog lawm ntag. Ib qho ntxiv los tus huab tais sab tod los lawv yeej tso lawv tub rog tuaj thiab, tiam sis thaum ceeb toom muaj txog kev phom sij, leej twg ntes tau tus yeeb ncuab ntawm no yuav tau phaj tshab phaj tsig ntau. Tsis yog tus txiv huab tais twg los xij, ces tam sim no lawv leej twg los tus xav ntes lawm xwb, ces lawv twb npaj txhij tuaj lawm. Tus nquab ya nrov plig plawg tuaj tim ntxuaj kha, ya nrov ntwg mus lawm puag ntsuab ntug, yeej muaj tsab peev xwm tshaj li leej tib neeg, ceev tim ua ceev, sai tim ua sai. Ces thaum no Tsu saib zoj tsis tau, yog hais tias Tsu yuav nyiam kev mus xwb ces yeej tsis tau li ntag. Tsu nws thiaj li lauj vog nws tsab ntaj los saib zoj, kuv tsab ntaj no tau ntev heev los no lawm, ces txawm li cas los hnub no kuv yuav tsum txov thiab tua kom tau cov neeg phem ntawm no, kom kuv tawm kom tau ntawm qhov chaw ntawm no mus. Thaum no Tsu nws thiaj li los txog ntua rau pem no xwb os. Ua li cas tus thawj hauv tsoog Suav liab ntawd saib zoj tuaj mus rau Tsu, nws thiaj li nthev qho hais tias, koj tus neeg ko yog leej twg? Koj tuaj qhov twg tuaj? Thov txim ntau, tam sim no peb kawm rooj vag lawm, yuav tsis pub rau tib neeg dhau mus los. Mas tam sim no ces Tsu ib hnav rawv cib cev khaub ncaws Suav lawm xwb, Tsu tsis hnav cev khaub ncaws liab ntsa lawm. Ces lawv tsis paub hais tias tus tib neeg uas yuav tawm mus ntawd yuav yog Tsu, thiab tus tib neeg lawv xav tau ntawd yuav yog Tsu. Ces Tsu thiaj li maj mam los txog ntua thiab Tsu thiaj li tias, thawj hauv tsoog, kuv muaj hauj lwm maj thiab tsawg heev, txawm li cas los kuv thov koj es cia rau kuv tawm mus thiab. Thaum no tus thawj hauv tsoog ntawd thiaj li hais tias, tam sim no muaj neeg muab txiv huab tais tua lawm, yog li no no txawm li cas los ntshe koj yuav tsis tau tawm mus. Yog tias koj maj thiab koj tsawg, thaum lub sij hawm peb ntes tau tus tib neeg lawm peb mam li tso koj tawm mus. Thaum no Tsu thiaj li hais tias, kuv tshuav ib tug niam txiv laj mej pej xeem rog dig xwb, tej ko kuv yuav ua tsis tau. Yog li no no txawm li cas los thov txim, thov zam kev kuv yuav tawm tuaj mus. Thaum no tus tub rog ntawm no thiaj li ntsia ntsia tuaj mus rau Tsu, nws thiaj li hais tias, yog li ntawd koj yog leej twg nyob rau qhov twg? Koj puas muaj phiaj mas uas yuav tuaj dhau tam ciam teb ntawm no? Thaum no Tsu thiaj li tias, kuv yog ib tug niam txiv laj mej pej xeem xwb, kev tso cai dab ntawd dab tsi kuv yuav tsis muaj. Thaum no nws thiaj li nyuaj luaj thiab hais tias, zoo heev zoo heev, zaum no koob hmoov los txog rau kuv tus no lawm ntag. Nws thiaj li nthe qho rau nws cov tub rog tias, nej na, cia li tua tam sim no, lawv lauj vog ntaj zom zaws los Tsu lauj kiag Tsu rab ntaj rau seeb los thiab ntag. Nws thiaj li hais tias, tam sim no kuv muaj txoj hmoov zoo lawm ntag, cia li nqaij cia li los thawj rau nws kuv qhov ncauj lawm ntag. Tam sim no koj yuav khiav tsis tau tawm nws qhov chaw ntawm no mus, qhia los ncaj ncaj seb koj puas yog tus neeg phem uas tua peb tus txiv huab tais Lis Fas Caaj. Ces thaum no Tsu thiaj li tias, nej tus txiv huab tais twg kuv tsis paub. Thaum no tus thawj rog no thiaj li luag luag thiab hais tias, koj tsis paub yuav ua li cas koj rho ntaj? Thaum no Tsu thiaj li tias, nej rho ntaj ces kuv kuj nrog nej rho ntaj xwb. Yog hais tias nej tsis teb kuv los kuv yuav tsis yim nej. Tsu xav zoj txawm yuav hais li cas los lawv yuav tsis nkag siab txog rau ntawm Tsu. Qhov kawg ces tsuas siv ntaj siv zog xwb ntag, lawv lam tsuas los ua cheem lub sij hawm rau Tsu xwb. Thaum no ces Tsu thiaj li dhia tshee tam sim ntawd tom no tuaj mus tib tug ces dub lus xwb, lawv pom dheev tus thawj hauv rog ntawd nws pom dheev, nws thiaj li xyob zog ib tug tub rog dhia tshee mus ua rau tus tub rog ntawm no ces toj nco xwb duav tib tug ntsho twb los teb kiag rau ntawm tus thawj hauv rog. Nws thiaj li fiav si nws rab ntaj thaiv nkaus tau nrov rheeb, tiam sis Tsu mas fiav si tom ntej tuaj ces nws thaiv kiag tib teg tom no raug taw nrov phooj ua rau nws txiaj loo tom no xwb. Toj nco xwb ces rab ntaj laim dawb lias tuaj mus ua rau nws ceeb tag ntse nkaus ntawm nws pem hauv nws hauv ntej, ua rau nws pom dheev lub ntsej muag mas pom ntoo tsawv ib lub kaus mom. Cov plaub hau ces ya nrov plig plawg plig plawg, zim niam zaig ntsia tuaj mus rau nws xwb. Tsu thiaj li hais tias, qhib koj lub rooj vag, yog tsis li ntawd koj lub caj dab yuav tu tam sim no lawm. Thaum no tus thawj rog nws tsis pom qab yuav zaj twg, nws thiaj li tias, txawm li cas los kuv yog ib tug tub rog, yog hais tias kuv qhib rooj vag rau koj kuv tsim nyog tuag. Tsu thiaj li tias, tau kawg, yog li ntawd ces koj npaj siab tuag tau. Suam nrov seeb tam sim ntawd ua rau nws ces caj dab tu ntsho xwb. Tsu thiaj li saib zoj rau ntawm lub rooj vag, cov tub rog ces lawv tam sim no ces ceeb tag li, los ntawm teb ntsej muag xwb, twb yuav los muab tau lawv tus thawj hauv rog ntawd pav tuaj rau hauv qab, ntaj tsiam tib tib twb twb rau ntawm nws tsaj pas. Tsu thiaj li saib zoj rau cov tub rog uas zov rau tus ntsa tshab yeej ntawm no ces lawv ntsia ntsia tuaj mus xwb, ua rau lawv ces ceeb tag. Tsu thiaj li nthe qho hais tias, tsub rooj vag tawm tam sim no. Lawv thiaj li tsub zog, Tsu khiav tig toog tuaj mus dhau plaws rau sab ntsam no xwb. Cov tub rog nyob rau sab ntsam no ces teb luag zom zaws lawm ntag. Lawv thiaj li hais tias, zoo koob hmoov kawg nkaus li uas peb tau ntsib koj. Tam sim no koj muaj ib txoj hauj lwm thiab koj muaj nuj nqis tshaj li ntawm lub teb lub chaw lawm. Yog li no kuv xav hais tias koj tsim nyog yuav los zuj zus rau peb coj koj mus lawm pem txiv huab tais Lis Fas Caaj xwb, koj thiaj li yuav muaj nuj nqis heev. Yog hais tias koj nrog peb tawm tsam lawm, peb nqa koj lub caj dab mus xwb ces yuav tsis muaj nuj nqis lawm. Thaum no Tsu thiaj li hais tias, tab txawm muaj nuj nqis thiab tsis muaj los tau, kuv tuaj ua txoj hauj lwm txhawm rau qhov nqa kom tau Lis Fas Caaj nej lub taub hau xwb. Yog hais tias kuv swb rau nej, kuv txaus siab muab kuv lub taub hau ntawm no rau nej nqa mus. Tiam sis nej ua tib zoo saib ua tib zoo xav, kuv tseem muaj ntau txoj hauj lwm kuv maj mus ua. Yog hais tias sawv daws tsis txaus nrog kuv ua si thov zam kev tso kuv tawm mus. yog tsis xav kom nej lub caj dab mas txiav tus. Thaum no tus thawj tsaug ne thiaj li luag luag thiab hais tias, koj xav tias peb cov tub rog uas zov ciam teb ntawm no nws yooj yim heev no pob? Ntshe koj tsis tau paub txog hais tias kuv tus no yog leej twg. Thaum no Tsu thiaj li hais tias yog lawm, ntshe koj los yeej tsis tau paub txog hais tias kuv tus no yog leej twg tib yam nkaus thiab. Tsu thiaj li lauj vog Tsu tsab ntoj ntsoov seeb los thiab ntag. Tib tsab ntoj mas ntse ci npluaj xwb, nws thiaj li luag luag thiab hais tias tau kawg, kuv mam li saib seb koj yog leej twg. Ib qho ntxiv los kuv kuj yuav tsis xav paub tias koj yog leej twg thiab. Nws thiaj li dhia zog tom no tuaj mus, Tsu fiav si tom no ceev ntsooj thiab ntag, nws tib ntaj tuaj mus Tsu zam vog dhau plaws. Tsu twb khiav zog tib sab dhau plaws rau tom no ua rau nws ces ntse nkaus tau av ces ncho pa lug xwb. Nws tig loo tuaj mus saib kiag rau Tsu, twb dub lug dub lug, tib ntaj tuaj mus rau lub rooj vag dhau thuv tam sim ntawd sab nraud, tib ntaj tuaj mus khaub lig dhawv, ua rau lub rooj vag ntawm no ces ntsej muag kab rhawv xwb. Cov tub rog nyob rau sab nraud ces lawv tig tuaj mus ntsia zom zaws. Lawv tua kiag xub neev tuaj mus, Tsu fiav rhib rhib ua rau cov xub neev ces ya zom zaws, poob zom zaws rau hauv av xwb. Tus thawj ua tsaug nws thiaj li nthe qho lawv tias cia li tsum tam sim no. Lawv thiaj li tsum zog, tus thawj ua tsaug dhia tshee los xwb ces tos nco xwb, teb lub tsis lauj xeeb rau vwm phooj, ua rau tus thawj ua tsaug ntawm no ces txiaj loo tom no ntog nrov poog tam sim ntawd. Lub rooj vag dhau thuv, Tsu tsaug taw nrov phooj ua rau lub rooj vag ces koog thiaj li nthaj rau sab nrad. Yuav tos khoob thaj tsam li ntawm ib tug tib neeg, Tsu tawm plaws rau sab nraud. Thaum no tus thawj ua tsaug ntawm no nws sawv tsees tau tshav ncauj tshav ntswg ces tsis sua xwb. Nws thiaj li nthe qho rau lawv hais tias cia li qhib kuv tawm mus tam sim no. Lawv thiaj li qhib zom zaws tawm plaws txog rau sab nraud no xwb, saib zoj tuaj mus twb tsis pom ib tug tib neeg nyob rau qhov twg, tsuas pom ntsis mab ntsis ntoo ces co nto mus lawm puag ntsha tej qhov kwj ha, cua ces tuaj nplawm pes ntws rau ub rau no xwb, tsis pom hais tias Tsu nyob rau qhov twg li lawm. Es noj qab nyob zoo nawb mog, noj qab nyob zoo rau tsoom mloog tsoom saib nrog rau tsoom kwv tij muam npawg phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus. Li tseem xeeb ntu 152 los kuj xaus li no lawm thiab xwb. Yog li no no thov ua tsaug rau ntawm nej cov phooj ywg nej lub sij hawm caij nyoog nawb mog. Tab txawm tias kuv txoj dab neeg yuav muaj qee cov yuav tso nej meem txom tham tsis txhij tsis txawv los kuv tus kheej tau thov txim ntau nawb mog. Vim yog muaj qee zaus ces tsis tshua zoo sij hawm rau yuav muab coj los piav tham, ces muaj qee qhov tham muaj qee zaus nws yuam kev, ces txawm li cas los kuv tus kheej thov txim ntau nawb mog. Tsuas thov kom nej tsoom phooj ywg tsoom mloog nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau.